Bueno, nos llegó esta XR 150 de la marca Honda. La clienta nos cuenta que la moto le viene presentando problemas del motor, le escucha un ruido raro al arrancar. Anteriormente la estuvo llevando a otro taller en la cual ella nos comenta que le estuvieron haciendo ciertos ajustes al motor, ciertos ajustes al carburador, pero aún así no pudieron dar con el daño. Entonces ella decidió traerla a nuestro taller y ver qué podríamos hacer nosotros. Como podemos ver, primeramente lo que se hace es destapar la parte de la prensa del clutch, porque al parecer los ruidos van a proceder de los discos de embrague. Entonces se destaparon y la moto te presentaba desgaste en los discos. Se le preguntó a la clienta si que le habían hecho en el anterior taller. Ella nos dijo que le habían cambiado los discos de clutch por unos nuevos, entonces parecía raro que estuvieran ya tan gastados. Entonces se procedió a hacer una limpieza, se le sacó el aceite viejo y la sorpresa que nos dio era que la moto estaba con muy poco aceite. Entonces, ¿qué es lo que pasó? Que la moto, al quedarse sin aceite, los discos de clutch tenían mucha fricción y por ende se quemaron y presentaban el ruido que molestaba a la clienta. Entonces lo que se hizo fue sacar los discos de clutch viejos, revisar todo el tema de la prensa del clutch, revisar todos los componentes estuvieran en perfecto estado y se les puso los discos de clutch que manejamos nosotros, que es de la marca Rocco. La verdad es una marca que recomendamos muchísimo, manejamos mucho en nuestro taller para todo el tema de balineras, para todo el tema de estos de clutch, de cilindros, de filtros de aire, porque es una marca muy recomendada, la verdad. Entonces decidimos ponerle estos discos de clutch para darle solución a nuestra clienta. Se le hizo el cambio de aceite,